Industri sepatu lokal Indonesia terus berkembang pesat seiring tingginya kesadaran anak muda mencintai produk dalam negeri. Banyak merek sepatu lokal Indonesia bermunculan, dan mereka merilis produk dengan harga yang relatif murah bila dibandingkan dengan brand luar. Walau begitu, kualitas sepatu lokal Indonesia tidak sembarangan. Selain dibuat dengan ketelitian, sepatu lokal Indonesia juga tidak kalah keren bila dibandingkan merek ternama seperti Adidas atau Converse. Dan pastinya, sepatu lokal Indonesia juga memiliki desain yang kekinian. Di video kali ini, Dunia Scoop telah menyusun beberapa sepatu lokal Indonesia yang tidak kalah dengan produk luar negeri. Wakai. Dari nama brandnya, tak sedikit yang mengira Wakai merupakan brand sepatu asal Jepang. Belum lagi dengan model yang unik serta beragam pilihan warna yang membuat orang semakin yakin bahwa brand ini memang berasal dari Jepang yang kerap mengusung tren fashion yang unik. Namun, tahukah kamu, Wakai merupakan brand sepatu lokal. Brand yang berdiri sejak tahun 2012 ini digagas oleh Metrox Group yang melibatkan beberapa desainer Jepang untuk membuat desain sepatu yang unik. Sementara untuk bahan dan produksi sepatu sepenuhnya berasal dari Indonesia. Dalam bahasa Jepang, Wakai memiliki arti anak muda, yang mana menunjukkan bahwa sang produsen nampaknya ingin membuat sepatu kanvas dengan sol datar yang santai, namun tetap stylish untuk melengkapi gaya anak muda Indonesia. Hook Carry. Hook Carry merupakan nama salah satu kota di negara Italia. Hal tersebut tak lantas menjadi landasan bahwa merek sepatu lokal yang satu ini berasal dari negara pizza. Sebab pada faktanya, Hook Carry adalah brand sepatu asli Indonesia yang didirikan sejak tahun 1980 oleh PT Vigano Cipta Perdana yang terkenal dengan sepatu suede-nya untuk pria maupun wanita. Brand sepatu lokal yang dikira produk dari luar negeri ini memproduksi sepatu untuk berbagai kalangan, mulai untuk orang dewasa, remaja, hingga anak-anak. Menariknya, pemilihan nama Hook Carry bukan untuk menunjukkan nama salah satu kota di negara Italia, melainkan singkatan dari saudara kandung, Budi, Ediansa, dan Heri. Brodo. Dalam daftar selanjutnya ada Brodo yang punya koleksi sepatu yang dikhususkan untuk penggunaan aktivitas outdoor. Nah, selain produk sepatu outdoor seperti sepatu boots, Brodo juga punya produk lain seperti sepatu sneaker. Sepatu yang diproduksi oleh Brodo punya ciri khas andalan, seperti koleksinya yang bernama Fujin dengan desain badan sepatu full hitam dan sol warna putih. Desain yang sporty ini cukup disegani oleh pelanggan. Selain itu, sepatu Brodo juga memiliki bobot yang enteng. Brodo memberikan fitur kepada pelanggannya yaitu kemudahan untuk mobilitas karena ringan dipakai, tapi sekaligus memberikan sokongan yang kokoh untuk kaki penggunanya. Geoff Max Footwear. Brand sepatu kearifan lokal lainnya adalah Geoff Max Footwear atau yang biasa disingkat GMX. GMX punya produk sepatu andalan berupa sneaker kanvas yang desainnya sekilas mirip dengan brand sneaker luar negeri, Vans. GMX punya banyak tipe dengan variasi warna yang beragam, sehingga ketika kamu memakai sepatu ini tidak akan kalah keren dengan memakai brand dari luar negeri. Selain desain yang hadir dalam berbagai warna dan tipe, harga yang dibanderol untuk sepatu GMX juga ramah di kantong dan masih terjangkau oleh beberapa kalangan masyarakat Indonesia. Dengan harga yang relatif murah, kamu bisa mendapatkan sepatu GMX dengan kualitas sepatu bak sepatu internasional. Nah, proyek. Sudah pernah dengar brand lokal sepatu ini? Kamu mungkin pernah mendengarnya, karena salah satu produk dari Nah Proyek dipakai oleh Presiden Joko Widodo. Pasalnya,
Jokowi mengakui kualitas sepatu Nah Project dan kemudian meningkatkan kesadaran masyarakat bahwa produk kearifan lokal juga dapat memiliki produk dengan kualitas yang tidak kalah saing dengan produk-produk brand internasional yang sudah punya nama. Produk andalan dari Nah Project adalah sneaker yang dapat dipakai pada acara formal maupun semi-formal. Hal yang jadi andalan lainnya adalah material pembuat sepatu ini yang memberikan kenyamanan, kelenturan, dan sirkulasi udara di kaki. Kompas. Kompas juga merupakan sepatu lokal Indonesia. Merek sneaker Kompas lahir pada tahun 1998 dari bisnis kecil di Bandung. Merek ini terbilang unik karena kerap meluncurkan produk dengan perpaduan desain klasik dan modern. Satu siluet Kompas yang relatif mencolok adalah Gazelle Red berpotongan tinggi yang memiliki logo melengkung mirip Nike di bagian samping. Tanks Insomnia. Tanks Insomnia merupakan merek lokal yang mengeluarkan koleksi sepatu dengan desain yang mayoritas klasik dan vintage. Dua andalan jenis sneaker dari Tanks Insomnia, diantaranya adalah Bone Sneaker dengan rubber gum pada bagian solnya, dan koleksi sneaker hasil kolaborasi dengan Queen's Beer Jeans. Dengan harga yang sangat terjangkau, kamu sudah bisa mendapatkan sneaker yang nyaman dengan desain yang unik serta menarik untuk dilihat, dan juga kualitasnya yang memungkinkan sneaker untuk tahan lama. Piero. Jika dilihat dari namanya, mungkin beberapa orang tidak menyangka bahwa Piero merupakan merek lokal. Kualitas yang ditawarkan juga sangat baik, menunjukkan bahwa kualitas produksi sepatu di Indonesia sudah sangat meningkat. Itulah beberapa brand lokal sepatu asal Indonesia yang perlu kamu tahu. Produk fashion seperti sepatu punya kualitas dan model yang tidak kalah dengan sepatu yang diproduksi oleh brand-brand mancanegara. Perkembangan tren fashion di Indonesia telah melahirkan brand-brand dengan produk yang tidak kalah saing.